Kiban nyang geukheun deungon ureuëng cinta dunia? Kiban ureuëng nyang geukheun cinta keu harta? Makna ureuëng cinta keu harta, gobnyan yo geuh kureueng harta, walaupun bak teumpat-teumpat wajéb. Geukheun gobnyan cinta dunia, yo gobnyan takot abéh dunia. Han geurumpok ikuti keuhidupan dunia, baik buet nyang gét ataupun buet hana gét. Nyan cinta keu dunia. Pat cuntoh ureuëng cinta keu harta, nyan bék neujak kalon ureuëng ék moto mewah. Ureuëng peugét rumoh raya, hana teuntée. Item iduek cinta keu harta nyan bak geutanyoe ureuëng gasien. Na tajak u blang gob, geutanyoe blang gob, hana blang droe teuh meusaboh paleuet. Mubé péng hana blang droe teuh. Blang gob mandum-mandum tajak. Peue tagala, peue tasewa. Tasewa mandum blang gob, tajak geutanyoe. Na wajéb tapeujeuet, wajéb ma ureuëng gasien that-that, adak gasien that-that wajéb. Nyoe gobnyan gasien hana geuboh jakeuet, walaupun gasien teutab geukira ureuëng cinta keupada harta. Jadi, cinta keu dunia nyang tukang poh tabiat nyan, nyoe mandum na tabiat nyan. Ateueh nan geutanyoe manusia, mandum na tabiat nyan. Kaya peue gasien saban. Ngon gara-gara brat that cinta keu harta lé geutanyoe, nyan ka geukheun geutanyoe ureuëng nyang cinta harta dan cinta dunia. Walaupun geutanyoe gasien. Meuteng paneng nyan. That gasien teuh. Tapi meunyoe geutanyoe harta nyan hana meuteupèh angén pih, ya, nyan geukheun cit geutanyoe ureuëng nyang cinta harta, dan geutanyoe ureuëng nyang cinta harta nyan tabiat mandum-mandum na iduek. Nyan beurangkasoe jeuet na nyan. Cuman, ya, cuman seubahagian geutanyoe ék untuk tapeugadôh cinta harta nyan, ék tapoh tabiat cinta harta.